Nagpresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na pagkaw to mga tugang, ininapuan katarepunan kan mga darakulang barata ngunya na pagkaaldaw. Aldaw nin Biyernes sa ultimo dia kan Hulyo 2026. Ako po ang sa indong magiging tagapagbarata. Ako po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang barata, enot sa lado lokal, Ibalong Festival 2026 commemorative stamp sa Legazpi City ipiglansar kasubagong aga. Munisipyo kan Jovellar solamenteng dainin organisadong basketball team asin day nag-entra sa ongoing na Albay Intertown Governors Cup. Taripa sa manibabang parada ng tricycle para mientras na ibinalik sa LGU Legazpi. Clamping ordinance pigiling na kulang asin kaipuhan sa daraga sigun sa PNP. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, pagtanggal kan system loss at charges dai maresulta sa pagkalugi kan distribution utilities. Utang kan gobyerno naglobo sa sobra 19 trilyon pesos kan Hunyo. Sa ibang nasyon, ama kan school shooter sa Georgia, hinatulan na makulong nin 15 taon. Sa lado nin Karawato Sports, Maharlika Pilipinas sa Basketball League, pinalayap ang Bacolod Mascara dahil sa pigsasabing game manipulation. Sa mga detalyes kan mga bareta, enot ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ipiglansar kasubagong aga ang Ibalong Festival 2026 commemorative stamp sa Legazpi City bilang parte kan selebrasyon kan ika-35 anibersaryo kan Ibalong Festival. Sigun kay Human Resource Management Office Head Dara Perez, sarong makasaysayang lakdang ang pagkakaigwanin commemorative stamp dahil lalo kaining ipapamidbid ang epikong Ibalong asin may papahiling ang mayamang kultura asin pamana kan mga Bicolano. Sinabi kan opisyal na limitado sana sa sanggatos pedaso ang enot na ipigpaluwas na commemorative stamp na pwedeng mabakal kan mga kolektor asin iba pang interesado sa kantidad na 200 pesos ang kada saro sa LGU Legazpi. Ipinaliwanag man ni Perez sa nag-agi sa tamang proseso kan Philippine Postal Corporation o PhilPost ang paggibo kan commemorative stamp kasabay ang pagsumitiran ng disenyo. Write-up may kinaraman sa konsepto kaini asin man ang pagtagama nin fundo sa enot na produksyon. Ang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Gigibuhon ang measles rubella supplemental immunization activity o MRCA sa 70 barangay sa Legazpi sa Agosto G sa Sagud 14 ngunyan na taon. Ini ang kasunod kan ginibong stakeholders meeting kasudma na pinangunotan kan Legazpi City Health Office bilang parte kan paganda sa papaharaning MRCA. Inatindiran ang aktibidad kan mga kagawad na may kamot o kapot kan Committee on Health, mga barangay health workers o BHW asin iba pang katuwang sa implementasyon kan programa. Mientras na sa pagpuon kan babakuna, target kan aktibidad na mabakunahan ang mga aki na may edad anom sa 59 bulan para maprotektaran laban sa tigdas asin rubella. Para mientras na ibinalik sa lokal na gobyerno
kan Legazpi ang mga taripa sa maniwang parada ng tricycle sa syudad. Iniandal sa klamar na salto ang komputasyon kan pag-adjust kan pamasahe sa parte kan mga tricycle drivers. Sinabi kan mga ini na lugi sinda dahil sa salaan taripang itanao kan city government. Sa indang tinawanin doon na imbis padagdag, pababa lugod ini imbis na increase pigahagad na pamasahe dahil sa padagusman na pag-itaas kan presyo ng mga produktong petrolyo. Dahil kaini nag-inisyar ang mga toda na ibalik ang taripa tanganing makurihiran ang tamang pamasahe sa mga tricycle sa syudad. Mantang pigisurat ang baratang ini, wala pang komento ang chairman kan Committee on Public Utility na si City Councilor Butch Lucila manungod sa kung paano ang formal na kalkulasyon as in implementasyon kaini para sa kaaraman kan publiko. Ini dahil sa dai pa pwedeng magsingil nin dugang na pamasahe ang mga tricycle na namamasada sa syudad sagod na wala pa kini nakapaskil na opisyal na taripa hali sa lokal na gobyerno. Clamping ordinance as in kulang ang kaipuhan sa munisipyo kan Daraga Albay para mas matawan ni nipon ang road clearing operation lalong-lalo na ang manungod sa illegal parking. Inian payag ni Daraga Municipal Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag na talagang hagyat para sa sainda ang pagresolbir sa mga illegal na parking sa palibot kan munisipyo. Saro sa na pinag-unambitan kan opisyal ang Bagtang Road sa Barangay Sagpon na talagang gulpi ang nakaparada sa gilid kan tinampo na minsan nakaparada pa sa tangod kan karatulang may nakasurat na no parking zone. Sigon kay Tagtaga, pigrekomendar ninda sa lokal na gobyerno asin sanggunian bayan na magbilog nin clamping ordinance tanganing mas mapakusog ninda na maipautob ang direktiba dahil sa dai basta-basta natitikitan ang mga illegal na nakaparada lalo na kung dai bistado asin dai nahahanap ang mga driver kaini. Ngunya na aldaw ang pigtalaan na plaso kan lokal na gobyerno kan Malilipot Albay para tapuson ang road opening project sa Barangay Salvacion kan nasabing banwaan. Ini ang konfirmasyon ni Mayor Sinon Volante sa DISID Benusa. Sinabi kan alkalde na target ng tapuson ang proyekto pasiring sa Barangay Salvacion bilang preparasyon sa nakatalaan na gigibuhon na annual maritime procession sa aga sa nasabing barangay. Siguro na kaya Mayor Volante, piglalauman na dakol na ang madarayo sa nasabing aktibidad kan simbahan. Kaya importanteng mabuksan na ang matapos na ang tinampo, tanganing makaduma. Ang mga bisita sa nasabing okasyon sa Barangay Salvacion, kasabay kini pinasalamatan man kan alkalde sa Gobernador Noel Rosal. Dahil sa pagpasubli kan gobyerno probensyal nin Baco, asin iba pang heavy equipment na pigagamit tinda sa road opening. Sulamenteng Jovellar sana ang dainin organisadong basketball team as in dain nag-entra sa ongoing na Albay Intertown Governor sa Cup 2026. Sa intervista kan DISID Benus kay Alcalde Jorem Arcalangel na dain nagsabay ang Jovellar sa nasabing torneo sa rason na saditan banwa as in dihado ini kumpara sa mga darakulang banwaan na sin syudad sa lado kan basketball na may imported na parakawat. Sigun sa alkalde, mahal ang bayad sa mga import sa kada kawat kung saan kompleto ang gabos na pangangaipuhan. Sinabi ni Mayor Arcangel na imbis na mag-alokar ng dakulang fundo para sa pagkawat ng basketball, mas minakarahay kan lokal na gobyerno na ireserba ang fundo sa pwedeng maitong ayuda sa mga nasasakupan na mamanwaan kaysa sa torneo. Sinabi ng igilid ng una ang bastos, gastos sa mga kawat asin pig-aasikaso ng una ang mga prioridad na programa sa pagtubod na mas makakapakinabang ini sa laog kan sa iyang nasasakupang banwaan. Nangapudan si punong barangay Alex Villar kan Barangay Salvacion kan Pulangi Albay sa Department of Agriculture Regional Office No. 5 na sagraray na bisitahon ang ipinatindog na 7 million pesos na solar irrigation system project na sa indang barangay sa day pa ini natatapos. Sigon kay Kapitan Villar, piglalauman kan mga paraoma na sa indang barangay na ang proyekto.
para magkaigwanin magakanigong supply nin tubig para sa indang mga umahan. Ipaniliwanag kan opisyal na dain nakaabot sa reservoir ang inilatag na linya kan tubo. Pigakarkulo na nasa 35 pang pedaso kan tubo ang kinakaipuhan para maihatod ang supply kan tubig sa mas mahiwas na parte kan umahan sa barangay. Sinabi pa ni Kapitan Villar na dain na binalikan kang kontraktor as in project engineer ka na Department of Agriculture and Proyekto. At ako kini questionable para sa mga paraoma unpresenting estado kan proyekto. Ipinaabot naman kan DCJ Benus ang nasabing issue sa Department of Agriculture Bicol. Sa pag-follow up kan DCJ Benus, ipinahayag ni Lovella Guarin, tagapagtaram kan Regional Agriculture and Fisheries Information Section kan DA Regional Office No. 5 na tulos na ipapabisita ang proyekto para maaraman ang sitwasyon asin magibuhan nin magakanigong aksyon. Sa ultimong na detalyes kan mga barata sa lado lokal, negatibo sa red tide toxin ang gabos na monitoring area sa kadagatan kan rehiyon Bicol. Inisigon na sa pinaluwas na red tide advisory kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol kung sa negatibo. Sa nasabing toxin ang mga kadagatan kan Milagros Masbate, Sorsogon Bay, Wag Lagun sa Matnog, Sorsogon asin ang Bandaon Masbate. Gustong sabihon ang gabos na mga shellfish na sa nasabing lugar ligtas kaunon, kolektahon, magin ipabakal. Asin yan po ang mga detalyes kan mga barata sa lado lokal. Masunod man ang mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa makalihis sa nagkapirang pagiromdom. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Elevate your self-care routine with great finds and bigger savings at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair, happening from July 1 to 31. Enjoy amazing deals with your favorite health, wellness, and personal care essentials, now with up to 50% off on selected items. And that's not all. Get a free gift with a qualifying purchase. Look good, feel good. #bold beautiful you. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 258707 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches
branches. Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Sinda, kita ako, biko na minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulong nyo, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bako mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Bareta alas 12. Sa mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, piglinaw ni Senador Erwin Tulfo na ang pagtanggal kan system loss charges hali sa mga bill nin kuryente. Di nangangahulugan na malulugi kundi mababawasan sana ang bilyon na dilhensya kan mga distribution companies. Alaga dapat man na maliwanagan na nadaiini magdadara nin operational loss sa mga distribution utilities. Sigun pa sa Senador na panahon na para punduhon na ang pagpirit sa mga ordinaryong namamanwa ang Pilipino na magbayad para sa kuryenteng dai manindag ginamit. Sinabi ni Tulfo kasunod kan payag gikan kan pagdistribuir asin od mga distributor asin generator nin kuryente na nagsasabing ang pagtanggal sa mga singil maresulta sa rong dakulang o sa rong nakakadanyar sa 60 billion pesos na pagkalugi para sa industriya nin enerhiya. Enot ng pinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang State of the Nation Address o SONA na tulos na magbawas o kabilugan na pagtanggal nin mga singil sa system loss na pigpapasa sa mga konsumidores kan kuryente. Naglobo sa 19.067 trillion pesos ang kabilugan na natadang utang kan gobyerno kan Pilipinas sa pagtatapos kan Hunyo. Sigun sa Bureau of Treasury o BTR, masalangkaw ini na 5 o 518.19 o 18 billion pesos o 518.98 billion pesos kumpara sa 18.546 trillion pesos kan katapusan nin Mayo asin masalangkaw sa 17.267 trillion pesos na nairehistro kan Hunyo kanakaaging taon. Kung sa nasabing opisina nasa 2.8 o 2.8% pag-itaas kan utang. Iyo ang pangenot na darakan mas dakulang pangungutang kan gobyerno pareho sa laog asin luwas ka nasyon para funduhan ang mga programa pangkauswagan. Nakatabang man ang mas makusog na piso para medyo mabawasan ang pag-itaas kan kabilugan na utang. Nagbilog na ang Department of Energy nin sarong Joint Task Force para isulong ang plano kan administrasyon na halion ang system loss charges as in value-added tax at sa mga babayadan na kuryente kan mga consumer.
Sigun sa DOE, ang Task Force kumpesto kan Energy Regulatory Commission o ERC, National Electrification Administration o NEA, asin ang Electric Cooperative. Kamawatan kaining pag-adalan asin maihanda ang mga regulasyon asin propestong lay na kaipuan para may pautob ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Magigiramduman na sa iyang State of the Nation Address o SONA, hinangad kang Presidente sa Kongreso na amyendaran ang Electric Power Industry Reform Act o IPIRA para dagos ng mahalian system o system loss charges asin ang katakod kining VAT sa mga electricity bill. Sinabi kan DOE na kamawatan kan mga reformang ini na mapababaan singil sa kuryente, mapretiran ang mga konsumidoras asin mapagayon ang serbisyo kan mga nasa sektor nin enerhiya. Nag-itaas ang produksyon nin paroy sa nasyon sa ikaduwang parte kan taon 2026 kumpara sa kaparehong panahon ka nakaaging taon sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Base sa report kan PSA, uminabot sa 4,628,990.71 metriko tonelada ang naaning paroy poon kan Abril sagod Hunyo 2026. Mas halangkaw ini kumpara sa 4,378,382.11 metriko tonelada na irehistro kan parehong panahon kan 2025. Mas halangkaw man ang nasabing produksyon kumpara sa 4,393,000 o 95,287.6 metriko tonelada na irehistro kan primerong parte kan 2026. Sigon sa Department of Agriculture, ang pag-itaas kan aninin paroy resulta kan positibong kondisyon o kondisyon kan sektor kan agrikultura kan nakalihis na bulan. Sigon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, dakulang ambag sa pag-itaas kan produksyon at sa gray na pagpapadalagan kan Upper Pampanga River Irrigation System matapos maibalik ang supply kan irigasyon sa maabot 30,000 na ektarya nin kabasan. Dagdag pa ni de Mesa na naging mahigusman ang mga paraoma sa pagtanom dahil sa halangkaw na presyo nin paroy kan nakaaging dry season harvest. Ipinag-insistir ni Defense Secretary Gilberto Gibo Chodoro Jr. na importanteng lakdang ang PAC Silica Project para mapakusog ang national resilience ka nasyon sa tao kan batikos laban sa planong itindoga na technology as in advanced manufacturing hub sa Nuclear City sa Tarlac. Sigun kay Chodoro, mga katabang ang proyekto sa modernisasyon kan Armed Forces of the Philippines o AFP dahil ang income hali sa dating military lands na pinagpapamahalaan kan Bases Conversion and Development Authority o BCDA, iyo ang nakatagama para sa AFP Modernization Program susog sa eksistidong layer. Sinabi man niya makakatabang ang US BACA project na mabawasan na pakadepende o pagdepende kan Pilipinas sa sulamenteng pinagkukwaanin semiconductor asin mapakusog kan supply chain kay bahanaan mga kaalyadong nasyon. Piglalauman na makakakrear ang proyekto nin maabot sa 200,000 na trabaho asin makakapagtaonin sa God 80 o 180 billion pesos na income kada taon kapag naging full operational. Apisar kan respetado ni Chodoro ang mga kahalitan may kinaraman sa epekto kay ni sa kapalibutan, paggamit ng tubig asin kuryente asin foreign participation. Ipinag-insistir niyang mantinidong obligado ang mga kumpanyang imbelto na magsunod sa mga environmental asin sustainable standard. Sinabi ni Chodoro na importanteng aprobetsaran kan Pilipinas ang strategic location kay ini para makapag-inganyar ng mga investors sa mga kritikal na industriya. Sumitir na kan Anti-Money Laundering Council o AMLAC sa impeachment court ang mga report katakod kan financial transaction ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay impeachment court spokesperson Reggie Tungo na makusog ang seguridad na ipinautob kan Senado sa gabos na dokumentong naresibi kaini katakod kang impeachment trial. Sinabi niya na iluluwas na kan clerk of court ang mga dokumento sa mga partido sa kaso matapos makumpleto ang maingat na inventaryo kan mga ini. Sa kaso man ka mga dokumentong hali sa AMLAC, mas makasana na may camera review kan presiding officer.
Base man sa naisumitir naman kan Bureau of Internal Revenue ang tax record ni Duterte, mantang naipasa naman ang nagkapirang bangko o kan mga nagkapirang bangko ang mga record na sakop kan subpina kan impeachment court. Ang pera sa AMLAC na isumitir naman kan Bureau of Internal Revenue ang tax record ni Duterte. Enot naman na sinabi ni Senate Secretary Ray Bantog na nagsiserbi man na clerk of court kang impeachment proceeding na may mga nagkapirang bangko ang naghagad ni na kadagdagan na panahon para makumpleto asin maisumitir ang iba pang pigahagad na dokumento. Barata sa ibang nasyon, hinatulan kan korte nin 15 taon na pagkakapreso an ama kan sarong teenager na responsable sa mass shooting sa sarong high school sa Georgia, USA kan 2024 na ikinagadan nin 4 katawo. Si Colin Gray, 55 anyos, nahatulan nin guilty matapos mapatunayan na nagpabaya ini asin itanaw sa iyang aki na si Colt Gray ang badil na ginamit sa insidente. Enot ng sinintensyahan si Colt Gray nangunyan 16 anyos na an edad nin habang buhay na pagkakapreso na daing nga posibilidad nin parole dahil sa pambabadila sa eskwelahan. Sigun kay Judge Nicholas Prim, apisar kan daing matatawadan na kulog na dinarakan trahedya sa mga biktima asin sa indang pamilya. Kuan pa man gararay na isa-isip o paninimbagan kan mga mismong krimen na ginibukan sa iyang aki. Napag-araman na pigkukonsiderar na kainat inote sa Georgia na hinatulan ng second-degree murder ang sarong magurang dahil sa mass shooting na ginibukan sa iyang aki. Sigun sa mga prosecutor na may mga senyales ng igwanin bayolenteng pag-uugali ang teenager bago pa man ang pambabadi. Alaga dainin na taawanin magakanigong aksyon kan sa iyang magurang imbes na garong nakonsente pa ang mga bayolente kan sa iyang aki. Padagos man na pigagamit kan mga prosecutor sa Estados Unidos ang siring na legal na lakdang tanganing papanimbagon ang mga magurang na pigtutubudan na nagpabaya sa pagpadakula sa inang aki lalo na sa paghandle nin mga badi bilang parte man sa nagkukusog na bilang parte man kan sa inang aksyon sa nagkukusog na school shooting incident sa nasyon. Barata sa lado nin Karawa to Sports, sinikadan kan Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL ang Bacolod Mascara sa natadang parte kan season matapos ang dudang game manipulation laban sa Bulacan Cuyas. Ang nasabing laban nasapar ang 164 na pagkadaog kan Bacolod asin dain na nakapunto sa ultimong 7 minutos asin 48 segundo sa fourth quarter. Ang kawat manta nakagibo pa nin anom na turnover. Sinabi ni MPBL Commissioner Emer Oreta na makusog na ididepensa kan liga ang integrated o integridad kan Philippine Basketball at tulos sindang mahiro kontra sa anuman na lakdang na maraot na tiwala o maraot sa tiwala kan mga tagahanga, team asin kan publiko. Dagdag pa kan MPBL na dati nang nataawanin patanin ang Bacolod Mascara katakod kan mga nainot na insidenteng na i-report sa mga opisina kan Commissioner. Inaprobaran man ni MPBL founder asin CEO Manny Pacquiao ang pigpataw na palusa matapos niyang mahiling ang nasabing kawa. Mientras sa nagakondukta naman in fact-finding investigation ang Games and Amusement Board, hahagadan din paliwanag ang mga players asin iba pang imbelto para masiguro ang due process bago man paluwas ng penal na desisyon susog sa existidong mga patakaran. Naimbento kan mga sayantipiko asin inyanyero and everything to grid energy sarong makabagong teknolohiya na kapagtaonin dalan sa mga edipisyo de kuryenteng vehikulo, mga pabrika, data center asin mga baterya sa residentes na daisa na makonsumo nin kuryente alagad makapagbalik pa ininin power grid kung halangkaw ang pangangaipuhan. Imbes na mantilong nakasaray ang enerhiya po pwede ining otomatikong ihiras tanganing makatabang na mamantinir ang makusog na supply nin kuryente asin mabawasan ang paggamit kan mga fossil fuel power plant. Istorya na iiba. Sarong hoben sa United States ang nagkrear rin kasaysayan matapos maging college professor sa edad na 18 anyos ang edad kung sa kadaklan ang nagpupuon pa sana sa kolehiyo. Si Nathan Thomas, 18 years old and 346 days ang kanagpuon na magturog nin
o magturo nin computer programming sa Miami-Dade College kan Agosto 2023 o 23. Nagturo siya sa kursong C4 Engineers sa mga estudyanteng haros kaedad niyaman sana. Kailan ka inipigmidbid siya kan Guinness World Record bilang youngest professor sa kinaaban. Nalampasan niya ang dating record ni Colin McLaurin na naging profesor sa edad na 19 anyos kan taon 1717. Mas aki man siya kay Alia Sabor na dating pinakaaki na babayeng profesor sa edad na 18 anyos. Flashback! Ngunyan na daw, Hulyo 31 taon 1946, kana pirang bulan matapos sa giraray na makuha kan Pilipinas, ang katalingkasan na italaan kan Philippine Airlines ang sarong makasaysayang trayumpo sa lado kan aviation. Sarong chartered na Douglas DC-4 ang nagbiyahe ali sa Nelson Airport sa Makati, sakay ang 40 Amerikanong soldados pauuli sa California. Matapos ang 41 oras na biyahe, asin nagpundo sa Guam, Wake Island, Johnson Atoll, asin Honolulu, para sa gasolina asin paingalo, matrayumpong nakaabot ang eroplano sa Oakland, California. Dahil sa makasaysayang pagbiyaheng ini, pigmidbid ang PAL bilang pinakaenot na airline sa Asia na nakabalyo sa kadagatang Pasipiko. Asin yan po mga tugang, ang kabilugan, kan mga bareta, pinagtarabangan isulat dyan sa samuyang DCGB News. Sa pangaran kan samuyang news director, asin news manager, Sir Mar de la Cruz. Ang nakaiban mi po sa Radio Technical, si Kuya John Napoles, sa IT and mga on-the-job training, hali sa Sorsogon State University. Po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa idong pagkaantabay, marhay na pagkaudo. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa